Sisitshela kaba verse uthi ndakukwenza uhlanga olukhulu. Haleluya. Amen. Uthi ndakwenza uba uzuthi ube famous ka wena waziwa ngabantu bonke. Haleluya. Amen. Ndakwenza nabantu abakusikelelayo nami ndibasikelele. Amen. Amen. Ndakwenza abaqalekisa wena nami ndibaqalekise. Haleluya. Amen. Uthi ndakwenza ukuthi waziwe ngabantu bonke, ndakwenza uhlanga olukhulu, ndakwenza umuntu otyebileyo, ndakwenza uba ube ngumuntu otheni ophumeleleyo ngenxa unokholo ka Abraham. Haleluya. Amen. So nathi ke ngoku singene kuyesu ngantoni? Ngokholo. Nami sinalo ukholo sifana nabani? No-Abraham. Haleluya. Amen. So xa sikholwa sifana no-Abraham silindele izinto ebezenzeka u-Abraham zenzeke kuthi. Haleluya. Amen. Ngoba ikhona ingoma ezawuxoxa sithi ithi iinsikelo za-Abraham ngezam, Abraham blessings are mine. Amen. Amen. Ikhona ngoba itsho ngoyixolo because haleluya. Amen. So into ebesizilindele kubona u-Abraham sithi pha 12 Genesis verse 3 ndibasikelela abakusikelayo ndibatyabhise abakuqalekisayo. Amen. Amen. Verse 2 uthi ndikwenze uhlanga olukhulu, ndikusikelele, ndikukhulise igama lakho ube intsikelelo kwawena. Amen. Amen. So zizinto ezo esizilindele sizibone kubani? Ku-Abraham. Abraham. Zizinto uThixo bevumelene ngazo nabani? No-Abraham. So Abraham bene-connection noThixo ngantoni? Ngokholo. Nathi sine-connection noThixo ngantoni? Ngokholo. Kanti sokuthi umuntu uvuma ngomlomo akholwe inhliziyo. Haleluya. Amen. So nathi sona sikholwa kuThixo ngoYesu. Haleluya. Amen. Sikholwa singazange sambona uYesu, singazange sambona sithathini? Siyakholwa. Haleluya. Amen. And if asikholwa asinokwazi ukubona kwani sezulwini. Haleluya. Amen. Silapha nesize ngantoni? Ngokholo. Haleluya. Amen. Sisinga iminkozo ugwethe kungenxa ukholwa lethu lutho. Haleluya. Amen. Sizosikeleleka kungenxa siyakholwa zothini? Sosikelele. Siyakholwa ukuthi utheni? Ukhona. Siyakholwa ukuthi uYesu Kristu ukhona. Umoya Ngcwele ukhona. Haleluya. Amen. Once sikholwe kuzothi ziveze nayo uThixo wethu. Haleluya. Amen. Ngoba ukuthi sitheni? Siyakholwa. Ithi ke iBhayibhile uThomas yena uzakholwa kwanyanzeleka uba kukhe kukhangele imiqopho ezandleni. Haleluya. Amen. Ukuze akholwe Thomas afuneka abone amanxeba. Haleluya. Amen. Ukuze athini? Akholwe. Wathi ke nakuYesu ninoyolo nina nithe nakholwa no xa nithe ningandibonanga. Haleluya. Amen. That means abantu basikeleleka uThomas sithi Amen. ngenxa yento ngenxa yokholwa kwakhe. Haleluya. Amen. So uthela ukholwa kuba lukhulu kanye lude okanye lufutshane kanye lincinci. Haleluya. Amen. Funeka ube ntoni? Ube nokholo qha. Amen. Haleluya. Amen. So izinto ngoku bezifunyanwa ngu-Abraham okanye izinto ekuthendiswe ngazo u-Abraham uThixo zithendise bonke abantu abanokholo. Amen. Haleluya. Amen. So ngokufuneka sivumelane noThixo ukuze sibhenefite kwizinto zikabani?